subscribe, dan share seluruh media sosial kamu punya. Ditunggu video viral.